Цхьа къонах хиллера цхьана замангахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ган ле чӀогӀа шовкъе хилла хиллера иза. Делан Элча ган лаьаш вара иза чӀогӀа. Шайн замангахь гуттар а Делах кхерарехь, Ӏилмангахь сов ваьлларг мила ву те аьлла ойла йича а, хьанех карийра цунна оцу замангахь чӀогӀа гӀараваьлла а волуш, Делах кхерар, Ӏибадат дарехь, Ӏилмангахь чӀогӀа ву волуш, цхьана шайхана тӀе а вахара иза, цхьана Ӏелам стагана тӀе а вахара иза. Цо элира цуьнга: «Ай шайх, ма чӀогӀа Делан Элча ган лаьаш ву ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма чӀогӀа и гаре шовкъе хилла ву ша, и гӀенахь муха гур вара те шен гӀенахь гина ган лаьаш ма вара ша», аьлча, оцу шайхо элира: «Баккъала а ган лаьаш, Делан Элча гаре шовкъе хилла вуй хьо, хьанех?» аьлла. Вукхо элира: «Ву ша». «Ша хьуна атта хӀума дуьйцур ду-кх хьуна нагахь санна ахь и дийр делахь», аьлча, вукхо элира: «Кхай шайх, мел хала хӀума делахь а, и ган кийча ма ву ша, и чекхдаккха кийча ма ву ша, Делан Элча гӀенахь шен гичхьанний, цуьнан юьхь-сибат шен гичхьанний, хӀун луур ма ду ша, хӀун дийр ма ду ша». Дика ду делахь. Ӏуьйре, кхана Ӏуьйренга ма ваьллинехь, Ӏуьйре дуьрниг чӀара эцалахьний. Ӏуьйре иза тӀе туьхий тухуш, кхин тӀе туьхий тухуш, дуьра и баалахьний, варийлахьний, хи ма малалахьний, Делан Элча гур вац хьуна. Делкъана юха иза чӀара баалахьний, мелла а дуьра белахьний иза. Юха хи ма малалахь, буьйсанна дӀавуьйшан кхузза чӀара баалахь, и дуьра болуш туьхий тухий, тӀаккха хийцам йолуш дӀавижалахьний, хьо хийцам йолуш дӀавижа везаш ву хьуна, элира. Имма атта хӀума ма ду, имма дийр ма ду ша аьлла. И ша Делан Элча баккъала а ган шовкъе хилла волу хӀара дӀавахара иза. Ӏуьйре хаза шен чӀара а эцна, гуттара а Делан Элча гаре ша шовкъе хилла волу, гуттара а и дуьра а бина, и баа а биъна, делкъана а бийра, хьагвеллера, чӀогӀа бӀаьрзвеллера иза. Суьйранна кхин цкъа баа безаш бу а, хи мала йиш йолуш вац. Суьйранна хӀетте а, шена ган лаарна а, суьйранна а, юха ша дӀавижале, дуьра чӀара а биъна, хийцам йолуш дӀавижира иза. Хьагвеллера иза, чӀогӀа бӀаьрзвеллера иза, хӀунда аьлча деа туьха диъна цо, цу тӀе чӀара биъна цо, бӀаьрзвелла иза, хи дезаш ву иза, амма хи мала йиш яц кхунна Ӏуьйранна бен. Иза эцу бӀаьрзвелла волуш, эцу хьолехь ша волуш наб озийна хиллера цунна. Эцу наб кхетта Ӏуьйранна самма ваьллинехь, ша самма воллу шайх волчу маьждиге дӀаваханера иза, дӀаваханчу хенахь. Цуьнгахь долуш долу хьал, цуьнан цхьана хӀуманах кхето гӀерташ ву и шайх. Цхьана хӀуманах и кхето, цхьана хӀуманна и тӀекхио гӀерташ ву иза. Цо цуьнга элира тӀаккха: «Гирий хьуна Делан Элча?» аьлча, ца гира шена, хьанех. Шена Делан Элча ца гира, амма бакъду, стигала охьайоьлхуш яра, стигалара догӀанаш охьайоьлхуш дара, лаьттара хьаладуьйлуш шовданаш дара, ша тата волуш хьа луьйчуш вара, ша массо а агӀор хиш муьйлуш вара. Иштта эцу хишца са хиллалц, эцу хи чохь луьйчуш, молуш, иштта эцу хьолехь тӀедогӀуш догӀа долуш, хьаладуьйлуш шовданаш долуш, эцу хьолехь са хиллалц, эцу хьолехь и ша Делан Элча ца ги шена. И шайх цуьнга хӀун гайта гӀерта? Цо хӀун элира цуьнга цул тӀаьхьа? Хьанех, хьо буьйсанна дӀавуьжучу хенахь, ахь хине са ма тассара, и хи хьайна ма деззара, эццул хьо са а тесна, эццул хине хьо шовкъе, Делан Элчанна са а тесна, Делан Элчанна хьо шовкъе хилла хьо дӀавижахь, Делан Элча цхьа а шеко йоцуш гур ву хьуна, элира цо. Эцу кеппара шовкъе хила дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий, Делан Элча гаре. Нагахь санна, иштта вай шовкъе хилахь, цхьа а шеко а йоцуш, эцу Делан Элча гуш хила болуш болу тобанна хир ду-кх вай.